Ima haugalakdringay thabak mayamse amukta loisilawgi. Haugalaaga yahau thengi. Aikhoidi nakhoigi chahi matangda yahau ngalai. Noidongna tawjarakte. Nongandringayda mi 15gi chak thongba loirei haidana ngangadawribani. He debada debati pumnamak. Isa isu pumnamakpu nada yektaba oihanbiyu. Aibu chahi chama punsihanbiyu. Ai ahau-ahauba chinjak charaga amukta hingjakhige. Ima, sasida leire. Ngai khoi bema. Ima wa haige. Nangne yahau khara ngalune. Nakhoigi chahi matangsidadi ima hoidine waba haibado leirakte. Nongandringaydane mi 15gi chak thongba loireibani. Adusune singda. Nakhoigi hauji yamna nungaire. Chak thonge gyasta. Maikhu khubasu nataba. Yamna nungairabani. Hoi ima, aisune phanangan na haugatke tawbani. Ado nungdang thengna tumbasida hekta yahau nganba ngamdaba. Fare, imungi thabak tawjaruroko. Aina ngasayna khangabani. Asi hairani haibasi. Nungtigi asi wahaisida haibadane. Ai tabada warabani. Lembia, aigi khungupto amukta poro he. Thabakse thenge. Hoi. Ngakta leiramo. Aina mapanda phawrambani. Adu lawrukhige. Karino lembi sina khungup lawba chakhraga sungchang changaktrisina. Damcha, khungupto aina mangonda phawrambani ba. Adu leiramdre. Lemgani phajani yengo. Kadai satorige. Nangna mafam chana thamdre yorangani. Kaino, mangonda phawraga thamamba khungupu mafam chadi. Nangi moza manamdo namthibaduda nungsada phawradi khara phagadrana phawrambani. Moza manamduda huinaga chengrabra khangde. Aingondaga pothambam khangdabaga amuk tahali. Aigi pochai singse senanaba nupi amatang yaroidawri. Ani hum thibana phadawri malene. Lembia, Ramgi mapa Raja Dasharatha khangidana. Khangi, adu mukaidawragi. Magi nupi ohum leibado khangidana. Khangi haiba, adu kaidawragi, nang adu mo hairaidubo. Oh, aisune nupi atop ani maga thiba yari haibanida. Oh, damsa, adudi Draupadi mamingdi takraba. Yare, si wari se saidon mo chalasi. Aigi khungupto amta thirause. Nungaireda, khatnaredana matai manause. Makhoyanina khatnaba taragane thamoise pieliba. Nungaikre. Makhoyanina nungsinaba taragane khoidause prok hek saugatli. Masida thoknabane aina mangonda phawramba khungupto lokshalaga lotchallaga egi kada hek thambanidana. Nungaire, tokna nungaikre. Ima, mangonda damsagi khungup phawrambani. Ima ubra. Thabak thengena isau langa lehori. Aisune ngasaidagi thibani phangdre. Kaino ibema, ai khangdebo. Khungupu mangonda phawnabro. Ima, khungupu mangonda phawdradi kadaida phawdoino. Khangde, thirusu chalu. Aingondagane hangakan. Ima, lembina mangona khungup poro me aishibu ima nambu ubra. Ibungoa,
ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯄꯣꯠ ꯊꯝꯕꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯗꯦꯅꯦ ꯃꯪꯒꯣꯟꯗꯅꯦ ꯐꯧꯔꯝꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯗꯦꯅ ꯂꯧꯁꯜꯂꯒꯅꯦ ꯊꯝꯃꯦ ꯇꯨ ꯀꯥꯡꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯦ ꯂꯧꯔꯒ ꯇꯣꯡꯉꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯕꯗꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯎꯗꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯤ ꯄꯣꯠ ꯊꯝꯕꯝ ꯈꯪꯗꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯊꯧꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯣꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯣ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯌꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯔꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯖꯥꯡꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯔꯣꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯇꯥꯎꯕꯁꯨ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯄꯛꯀꯦ ꯏꯃꯥ 이베마, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏꯗꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦ. ꯉꯥ ꯑꯇꯥꯎꯕꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯌꯦꯟ ꯑꯇꯥꯎꯕꯗꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ? ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ. ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯨꯗꯤ. ꯑꯩꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ. ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ. 이붕어ꯗꯅꯦ ꯌꯦꯟꯗꯣ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯍꯧꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯌꯦꯟ ꯌꯥꯎꯔꯀꯥꯟꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯥꯔꯒꯦ. 이마, ꯍꯧꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯁꯨ ꯆꯥꯋꯣ. ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ 이마 ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤꯗꯤ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔꯁꯤ 이마. 이베마, 이마 짜로이. 이마 짜닝데고. 이붕어다네 폰 떠러가 아묵다 하이코. Hello, damsa. Nang horen tabak halakpada yendo kita layro. Imado yen atawba yawde na chak chaw yadre. Horen nungdang pulap charagi. ꯊꯦꯝꯃꯒ ꯈꯔ ꯄꯤꯖꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯣꯟꯊꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯦꯝꯃꯕꯅꯦ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯗꯥꯝꯆꯥ ꯅꯪ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯌꯦꯟꯗꯣ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯩꯕꯤꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯔꯛꯑꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯌꯦꯟꯁꯦ ꯆꯥꯝ ꯆꯅꯤꯗ ꯂꯣꯏꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯍꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤꯌꯥ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯋꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ. ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ. ꯃꯥꯏꯕꯝꯒꯤ ꯇꯥ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯣ, ꯍꯅꯨꯕꯧ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕꯣ? ꯇꯣꯝꯕꯤꯌꯥ, ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ. ꯏꯆꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯌꯥ, ꯂꯥꯛꯏꯔꯣ? ꯐꯝꯃꯨꯁꯦ ꯁꯤꯗ. ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ? ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯩꯇꯦꯗ. ꯁꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯁꯟꯕꯗꯣ ꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯔꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ. ꯀꯩ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯆꯥꯔꯕ ꯏꯆꯦ? ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯦ. ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯆꯦ? ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯣꯛꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯍꯧꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯄꯨꯂꯞ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯨꯀꯠꯂꯒ ꯆꯥꯔꯒꯦꯅ ꯂꯥꯝꯕꯗꯣ ꯈꯥꯡꯉꯕꯅꯤ. ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯆꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯌꯥ? ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ? ꯍꯣꯅꯦ, ꯏꯟꯁꯥꯡꯗꯣ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯕ. ꯃꯧꯅꯅꯦ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏ ꯊꯣꯡꯉꯝꯃꯦ. ꯀꯥꯡꯁꯣꯏꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯕ. ꯍꯧꯔꯦꯟ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯅꯦ ꯌꯦꯟ ꯂꯩꯔꯛꯑꯒ ꯇꯥꯎꯔꯒ ꯆꯥꯒꯦ ꯇꯧꯕ. ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯆꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯌꯥ? ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯦꯟꯒ ꯆꯥꯔꯕꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯁꯦꯡ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯗꯥꯏꯅꯦ. ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗꯒꯤ ꯆꯥꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯟ? ꯆꯥꯔꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ. ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ. ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ. ꯃꯤꯒ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯎꯔꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ
dik dik laurise yen chabadagi nangshune yendo chaw ayukki nungdangki ne adom chaw aduedi ne aine isa pharise asumaina phadoiba ise thoibiya sahi matang duga ne haidore iba waduga thokna jana khidre aibudi ne hana dagi adum chaye yense ado ise thoibidi thaina amanga sing yam tawbani lai su yam ningbaduda ise thoibina yenga chai haibado aidi thazadaba adugini ho thazaro ibema adubune nang kanamta di haidokanuko ai yen chai haibase aine kanamata da hek haido oi Damsa, aigi pise phazabra. Oh, fajaye. Ngasai, ima kaithel dagi leiruine. Kaya piramdoi male. Adura, lupa lising amaga chama. Is, nang yam khangina. Kamay khangiba, lising ama chama piye dia. Asing bayne, lising ama chama piye. Ho adura, aigi wale tagine, lupa lising ama chama mange. Aduna khangiba. Lembi nang bazar chatlobado kay lerake. Tu, damsa, phazadra, lipstick se aigia. Machu singsi yengo. Power pink ne, red velvet ne, wine mouse ne, aduga hot plum ga. Phazadra. Aigi kemta lertra. Leraktra di kaino. Nangina, tu, khangaw naw mari lere. Pama ba yenguse. Kayino lembiya? Nangi lipstick leba matamdadi machu makal lere. Aduga aigi khangaw naw na machu chakmanaba mari lere ise kayino. Minoraga aibu khangaw naw sungshin simdaba maloidro. Kanada yenghandorige. Kanada yenghandorige ba. Yare. Araibado adum selo. Kaidore lembiya ngasidi nakhoi ma thoraktradiya Ine tombia, imado, sabatumde, masanungaite dana lehoba. Adugi ay oina thoraaba. ine tombiya aikhoi ne poksu leihau ta hore aduna ne ai oina thokle phare thokla iba khoi kharase ngasidi phamba tare dana ngai kone noibo awangi basanti gi mamau nupido mirole haibra kaino isi basanti do thoklak training asidia imungi thabak kupno makhai mana loina tawra malene khangdre hojik kan gi ne mau singse on thok na thabak suning khidre angang miroladi phamung da lengdana layo haidana doctor na hair e haine akhoi sunya isa pukla ibani on thok na ketna gre thainaga Ine tombia, thaina ne har yaudaba chinjak saba. Aduga ne auzik aikoina har yauba chinjak saba. Thainagi hawa nungsitka haujiki hawa nungsitka ne yamna khetnaraba aduna ne miroladi doctor na arum ayang tawganu potharaga layu hairise. aikhoi sune thaina angang se pokla ibani haujikan gi mokkhakta na tenia angang po isya aikhoi na ne miro lakpa matam dadi turel lerai angam badagi ne ising puraga karai yopak paiduna inkhol surai yam laikre madudane aina ne haujikan gi mau suning da bising se thang athoba ama pairaga lening ise adudagi ising kair phawbane chak thunglibani ahan manina khangdadana
Inyempokta hangi. Aduga karisu tawroi tha sujalakpagi oiramgani hairei. Adugane lekai ichi amana yararoi. Doktor chatlo haibadagi angang unare. Yumsiengba numittagi nangi phiju phijama loinamak nasana tawradawni hairei. Adugane nangna chaba konsu nasana thanta phengo haidana phengai. Ini Tombia, Thaina, ini hoisi singda chak thongak taine. Haujikti maikhu su khudaba gas ta oina thonge ko. Aduga Thaina gi matamdadi san gari tongak taine. Ado haujikti ayang ba bus adagi car mayama ma leire ko. Aduna dum khenarak patabani. Ise nungsia. Adugi wadi aikoi masu yamna haida. Aikhoigi iche pokpa matamdane angang poktringaida angang khoiri kaknaba bet leiba chatleye ising asaba thangatlamme aduga maibi kauraga maibiga lakminai aduga angang do poi haiba Aduni nakhoigi nembok na hairibado chummabani lembi thaina ne aikhoidi angang pokpase kaisu leitana khalaiba aduga haujikti amuk toiba doctor na tharakhiba hidaksina amuk toiba vitamin wo kariyo saruno angang sauragane angang pokpada wanabani Ine Tombia adugi wakalondo leradi sungya yararoi thainagi matamga hojiki matamga yamna hongabani aduna aikhoisu matamgi ahongma matung inna adum hongba tabani Ibema hayeng natro nasi khoi sak saba lakani haibado manemboksu yaurakani haidainya Hoi ima iche hoi lakani haibane insangsu yen thongamo hai ado moigi ini dudi yen chada male inegi nga kharasu thongba tariye ima ngai khone bema imadi nga thongbadu chaningde do yen thongbado nasigi manemboki mamangda sarabadi aidi phajafam amata leiroido onthokna lugodawrida kamain tawni tawrisidia Ima adugibu karsu khaluno ainane hayeng thokpa amadum tawrage hayeng imagi Chalukta ne yen thongbodo phummage adugane tengkotana nga thongba khara hapage aduga imadi khwang nare haidana table da dum phammaga ima matomda charo adudi imana yen charasu kanamata uraroidana onthokna nungaireda imau nupigi suggestion sidia hoinya adumaine hekta tawrage aidine yen chaba hek hairubadagi nga thongbase haubamga amata khangre Ibema noi labro chango nasanupi ne sak isinga loina loirabani Ichan nang shiyora idana lao phamsi imungda O ima koi maudubu chak loigrabo aikoi silak pada khara thengdokre ngasidi ai sakhumda changage satsat loiselaga chaksa naba hoi ibema khara mateng pangnaruro Inamadi haksangasi yamna pharine tik lauri yengbada yamna kuina sangna punsi khoko Hoine ichan khara kuina sangna ne punsiraga isai sugi kumaise yengaga laikige Ima sak charase sak loire Kaino aikoi bungodi udena Isia damsado aruba thabak ama laksandana satkre saksu hotel da charani haire aduna aikoi adum charase Ima di khwang nai haibanina table sida oina phammaga chabiro aikoi di makhada punna phammaga charage Ima gi chak insang sida thamage ima Hoine
Thamo thamo. Khwangse nabana lengba ngamdraba. Adunani. Ichan, nang angang singa makhada charuko. ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯣꯕꯣꯛꯀ ꯆꯥꯅꯤ ꯕꯣꯕꯣꯛꯀ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯆꯥꯅꯤ ꯑꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯆꯥꯂꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯨꯝꯃꯤꯕ ꯌꯦꯟꯁꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯑꯩ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯂꯨꯛꯇ ꯌꯦꯟ ꯃꯐꯩ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯅꯪ ꯌꯦꯟ ꯆꯥꯕ꯭ꯔꯣ